Chairman, sini aku barang-barang Sri Birit Kumar Deparmano. Sini bus kanggo kok narunai, sini barang guna. Ini inaugurator, ini ni narwai barang ni friendly mess bo nai. Ini ni narwai motom chief guest rongnak painai. Hambai diwoi, tei tini ni friendly match rokno bandorok naiknya kai narong ni musuh tu naik kemana? Tini ni badminton koto tahu nongkor di, tei warm up ni bagai, tei dakti no friendly match sengge di sana. Hingga yang Maimaro Kumulung Tring Committee ni chairman, borong-borong Hebo Label Koloy, tei vice chairman. Borong-borong Bir Kumar Deparma, convener Biren Deparma, tei Khoroksa Phaimanjak Phaikaro, social worker, borong-borong Sukram Deparma, borong no Khakaham, tei Chobanchi Bayaparo, Mohai Kaisa, step na haman bagai, tei oro buskango jara thungna hini phailai, je nanya hini phailai, borong no bo osandar jarawo advance tring ni tei Christmas ni Khakaham, tei Chobanchi Bayaparo. जों दिनैनि उपलक्षे जे खेला गोबां इभेन्ट बरफ खालामनायनि बागै गरम पाइफलाय हामबाय मारो तामोन होनमाले जों खेलानि बिसिंतै सिनि देहार सिनि स्वास्थ्य रक ठीक ना रगै मानो अबसिमिकिया सिनि सिखला रक विभिन्न दिगे डायभार्टिं मोनो अमो जों yang priority payment piro tei sini khelani bichingkoi sini unity phayo tei omo chimikya जों hayungo kwbang ma nugui tongo khala thunginai borok kwbang ma mai chainai tongo bongni an khalai nam khalai tongo sini ro जों national international logo thungi mani yaphano khela thungmani kaisa upokarita jini swasthya chimipano ঠিক tongo kaham tongo ar जों jodi kaham ka thunginai monojuk rinai buskanga go thangmang kangke state level tei national international lo khalaiman kangke जों sini sakiri takiri khalaya unai जों khelani bisingtino sini family salogui mano tei जों encourage khlaimano ang kha khlayo sini thungnai ro jara thungnai ro norok mohai ke national logo international logo chance mana ninthung mohai ke thangmani bisingtoi tei tam sarani tini thungnani omahano tei bisikata jotoni baginai kaham tipenai jotono lama kaham punukdung tei mohai ke khela kwbang ma event o khanan jimik जों nailai jotono जों walaya toklaya ke kahama ke sungnai punugunai norokno jotono no kha kaham hanai tei oro Kumulung Tring Committee chongnobo borokno tini ni jimik paithak jora kaham ke tlangai chini borok rokno mohai ke sujuk rumani baginai kisisa phanni bichingti phano borok ni chaito mungno tei omo jimikya khela ni chatra chatre borok sini agini kasam khela roknobo tisai ti phenjani bunuk punuknani mujung mani baginai kisa ti phenjani bagai borok tebo pai phalaya hambai ro tei jara participate norokno jotono all the best wishes tei bisikata norokni bagai kaham te peteng Christmas happy drink in advance omo sanyo ani kon kisisa narang monoron motaka jotono hambai khulumbai kya